saltos, 2 sentadillas. ¿Listo? Saltos, saltos, 2 sentadillas. Volteamos, salto, salto, 2 sentadillas. Salto, salto, 2 sentadillas. Salto, salto, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Los saltos con las dos pantorrillas. Ese fue bueno. Ese fue la salecita y la pimienta que le acabamos de agregar a la rutina. Porque ya sentimos el pum, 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 pum. Scooby-Doo. Dale. Los tenis. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Agarren un ritmo. Cada quien es un ritmo. Usen sus brazos para poder llevar un buen ritmo. Suban más. Muevan más. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eso. Vamos con agua. Pasamos las sentadillas. Un salto. Corazón, tranquilo. Que ahí viene la guerra. ¡Órale! ¡Sale! 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2.
Y no démelo. Sale. Posición 9. Los que no puedan, pongan sus piernas encogidas. Los que sí puedan, piernas rectas, brazos hacia el frente, los talones lo más cerquita que puedan del piso, pero que no toque. Los últimos 10 segundos vamos a batallar. Va a ser más difícil. Vamos, pataditas. Venga, 5. Me gustó. Volvemos al zigzag. ¡Vamos, chicos! Vamos a buscar un cambio. Y los cambios se logran insistiendo, persistiendo, pero nunca desistiendo. 1, 2, 3, 4. Se van a vomitar, se van a llorar, se van a echar de desmadrare, pero no vamos a dejar esto a la mitad. Venga, este es mi año. Llevo muchos años diciendo, el otro año, el otro año, el otro año, y ese año no llega. Este es tu año. Y si no quieres hacerlo este año, el año que entra, vas a tener que pasar por el mismo dolor. Y vas a decir, ¿para qué lo dejé en ellas? Ya llevan un año, o ya llevan 3 años de todas las veces que me he venido. A la torre, gasté todo mi chorro, sudado, goteando, sereno. Tiempo. Ser disciplinado, ser constante, es difícil. Y más, porque no tenemos un porrista atrás de nosotros todo el tiempo. Vamos, Chuy, tú puedes. Aquí no hay porristas. Por eso les aconsejo que ustedes sean sus mejores porristas. Ustedes se deben secando todo. A los 10 segundos, batallamos. ¡Vamos! ¡Manos hacia! 5, 4, 2, 1. ¡Sabroso! Aquí no vamos a decir, cómo me duele. Acuérdense que aquí tenía la mente. Vamos a decir, sabroso. Venga. Kick drills. Eso está confuso. Pongan atención. Para un lado, mano derecha, pie derecho. Ahora mano izquierda, pie izquierdo. Y aquí vamos a estar. Sin parar. Vayan agarrando coordinación. No es difícil, pero ya que empiezan, se pone más fácil. Venga. 8 y 10 segundos. No se les olvide, si les estamos dando el entrenamiento, suscribirse a mi canal. Pónganle manito para arriba. Por favor, un comentario. Todo eso me ayuda muchísimo. No se imaginan. Vamos a hacer crecer este movimiento, este ejército. Y ustedes me van a ayudar. Pasamos a climbers. 4 mountain climbers. 1, 2, 3, 4. Torcemos para un lado, torcemos para el otro lado. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Sigan ustedes. Venga. 4, 1, 2, 4.